El empresario Eugenio Williamson Iribarren comentó que sería directamente el gobierno federal el que tendría que decidir extraditar a Ancira de Estados Unidos por el incumplimiento del pago de $112.5 millones por la venta irregular a Pemex de la plataforma agronitrogenados. En un inicio nosotros sabíamos que ya estaba, cómo estaba la empresa, sabíamos que los activos de muchos de los departamentos pues, ya tenían dueños, pues que eran bancos, financieras, etcétera, y eso mismo en este caso en el